Hijo mío, veo los números, no estoy preocupado. Quédate. 1. El miedo es ruidoso, pero no manda. Grita urgencia para robarte la paz. 2. Proveo antes de que pidas. Ya sé lo que necesitas. 3. Lo que para ti es insuficiente, para mí es multiplicable. Multiplico lo que entregas. Si esto se siente personal, no sigas deslizando. Te estoy hablando. 4. El pánico empuja a malas decisiones. La confianza afirma tus pasos. 5. Yo soy tu proveedor, no tu salario. Déjame decidir tu futuro. Padre, calma el miedo. Extiende lo que se siente pequeño. Abre provisión de maneras que solo tú puedes. Si confías en mí, escribe. Provee por mí, quédate conmigo.